Agente Fusi Sehapi o re ba makaditswe ke karabo ya lekgotla hodima nyewe eo ba e hlahletseng ba kopa lekgotla la molao wa motheo ho phatlalatsa melao e qobellang setjhaba ho entela kokorona e le ka thoko ho molao. Sehapi o re se ba makaditseng ke hore lekgotla le ba arabetse ka mohala hore nyewe e tla kena ha le bulwa ha tsamaiso e nepahetseng e le hore ba ne ba lokelwa ho mamelwa ke moahlodi ya tshebetsong a hanane le dithapedi kapa a di ananele a ipapisitse le dikgang tsa mahlakore a mabedi ebe o fana ka qeto ya nakwana e tlang ho fellwa ke nako ka mora kahlolo ya lekgotla la molao wa motheo. Ne re tlo batla dithapedi tsa nakwana. Thapedi ya nakwana e ne re batla pele ke hore nyewe ena e mamelwe ka potlako e le nyewe e potlakileng. Thapedi ya bobedi ke hore molao kapo di-regulations tsena tse reng batho ba ente le hore ha ba sa enta ba ke se fumane ditshebeletso ba ke se le hore beng ba bona mesebetsing ba leleke ke tsona regulations tse ne re batla hore di suspendwe di bello ka thoko hana kwa ya ntate fihleletse nyewe ena e bue e fedile ntate. O re boemong bona ba ntse ba ikeletsa ka se ba lokelang ho se etsa ho kopana le moahlodi. Sehapi o re hara dithapedi tse ba di batlang kgotla ke hore lekgotla le behelle ka thoko molao o thibelang setjhaba se sa entang ho konwa ditshebeletso tse fapakaneng tse kenyelletsang tsa bophelo, bolokolohi ba ho kena le ho reka mabenkeleng a kgetho ya bona, le hore bahiri ba se ba dumelle ho kena mesebetsing ha fela ba sa entela kokorona. Tlaleho ka re lebohile Lengau.